Chamkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hi. Gamvai tawh kisai theihhuai kammal tuamtuamte hih Public Voice Television pan hong gen ding hi. Tuni-a i gen ding kammal pen gambup a ukcip nuam galkap mangpite Praetorianism cih thu hi. Galkap ci-in gam le minamte a cing ding hi a, tua nasep ding sem loin tangpi tangta vai, gamvai ki-ukna vaite ah thuzawhna, thuneihna neihzawh nading lampi tuamtuam tawh hanciam nopna le gamtat nopna lungtang pen Praetorianism kici hi. Hih Praetorianism cih kammal pen nidang Roman Emperor kumpite hun lai-a galkap nam khatte min ahi hi. Roman kumpite hun lai-in gamvaisai makaite, politician-te a cing a kem dinga vaipuak a kipia galkapte a tuama om ngiat a, tua galkapte pen Praetorian Guard kici hi. Tua Praetorian Guard galkapte in amau nasep ding ahi gam makaite a cing a kep ding cih thu pan lampialin amau le amau thu kipiatawm uh in, amau deih lo gambup kumpite thatlum, suamlum, amau thu mang ding mite makai panmun pia cih bangin na gamta ngei uh hi. Tuhun ciangin ah hih Praetorian lungtang cih pen galkapte in gambup vai, ki-ukna vai, thu le la tuamtuamte ah a theizaw khat bangin kingaihsun a, tangpi tangta vai, gambup vai tuamtuamte ah thugentatna, piakna, kipumhelna ahi hi. Tua banga a gamtang galkap mangpite in amau pen galvai, military bek tham loin gambup milippite, polity i vai tuamtuam lamah zong galkap ahi lo mipite sangin a theizaw, a vaihawm siamzaw dingin ki-ummawh gige uh hi. Hih dante pen gamvai makaite in democracies thucin thupaipite tungah cihtakna, a thanem hun gamvai tawh a muanhuai kipawlna lianpite a om lohna, gamvai makaite, politicians-te le galkap mangpite kikalah kizopsimna cihte ah piang thei phadiak hi. Hih bangin galkapte i huzapna a khauhna gamte ah vai khempeuh galkapte thukimpihna ahi kei leh phalna thupi semsem hi. A diakdiakin gamvai ki-ukna vai le sumlei sumzuakna vai cih banga buaina lianpi a om ciangin galkapte thu lo tawh vai khat peuhpeuh nangawn kivaihawm thei lo zah dong kitung thei hi. Gentehna in Pakistan gam bang hileh a thu a democracy kici a kiteelna election omin galkap uniform a silh lo khat gambup makai ahih hangin a gambup uh a gamvai thuvai khempeuh, a political system khempeuh uh a Pakistan galkapte i huzapna tawh a kizom lo om lo phial hi. Tua bang mun le gamte ah gam le minam ading a sem dingte politician-te in galkapte mai a biak lo uh phamawh den hi. Galkap mangpite thuneihna a liat penpenna gam khat in Bolivia gam ahi hi. Bolivia gam suahtakna a ngah zawh uh kum 1825 a kipanin tuni ciang dong 193 vei bang a galkapte un ukna buluhna na thuakto ngekngek uh hi. Gam makaipi a sem nuam galkap mang khat in Chile gam galkap mangpi Augusto Pinochet ahi hi. Amah pen Chile gambup 1973 pan 1990 dong na uk hi. A masa lamin gambup galkap mangpi cihza tawh 1973 pan 1981 ukcip hi. Tua khit ciangin thukhunpi khat gelhin tua thukhunpi pen mipite thukimpihna referendum zawhthawh thu tawh bawltawmin amah le amah gambup kumpi president in kitangko a, 1981 pan 1990 dong uk hi. Tulaitak mahmah in Zogam le Myanmar gambuppi ah galkapte le amau tawh a kipawl nuam mi pawlkhatte in amau ukna huzapna nuai-ah gambup mipite a khang a khangin hong ukkhum zawh nading lampi tuamtuam tawh a hanciam laitak uh ahi hi. Hih banga galkap misokte le amau tawh a kipawlkhawm kipawlna mimalte khut sung panin mipite suahtak ding pen a lo thei lo a kisam pelmawh thu ahi hi. Tuni a ding hih zah ci ni. Maikan lamah zong gamvai tawh kisai theihhuai kammal dang tuamtuamte kikum cian lai ni. Na theih beh nop uh kammalte zong hong zasak un. Cidam takin kimu kik ni.